качолу яке аз маҳсулоти умдаи зироатӣ дар бомиён ки ба талои сафед низ машҳур аст инҷо дар бомиён итдеи аз диҳоқин аз кишти качолуяшон дар соли ҷорӣ ризоят доранду аммо аз набуди моркети мушаххас барои фурӯши ин маҳсули зироатӣ сухан мегӯяндбофурӯи хубяхдохуба тарафгуиаа جور که بسیار خوب است کل مردم خوبه است حالتا از خودمام خوب است که ذخیره داشته باشم یک چهار روزی ترما نگاه که نباشه دیگه چی کنه مردم مانا سر زمین میتر میره در مرد قیمتی که باشه اگه ساعت بود اشتاد بود اما وقت روز میفرشه میره امیر از دولت تقوزمان دیم که برادر یک جای مناسب یک بازاری که برادر می غریب بیچاره دیکان همی اقش رو برادر یک جای خوب بیاد. бо ин ҳол масъулон дар риёсати зироати вилояти бомиён аз ҳимоятҳои ин ниҳод дар бахши тавзеҳи тухмҳои ислоҳшудаи качолу ва кӯди кимёвӣ барои деҳоқини ин вилоят сухан мезанад барои ҳимоят аз деҳоқин тақриба 3 00 метрик тун гандум тухмаҳои ислошуда дар сатҳи марказ тавзиҳ шуда албатта и тухми исло шуда буда ва тақриба 6200 метрик тун кӯди кимёвӣ ба дастраси диҳоқини азиз қарор гирифта дар сатҳи марказ мо тақриба абда боб سردخانه کچالو در مرکز بامیان جور کردیم بخش امده باشندگان بامیان زراعت پیش هستند که کچالو از امده محصولات زراعتی به حساب می رود. اما با این حال نوسان قیمت کچالو گاه شمار زیادی از زراعت پیشگان را با چالش های روبرو می سازد.